mayambu ahma maktada kanglai lepung wari channel ki maikadagi mayambu amuka hana taram nokchari ngasi swai gi subscriber ma khana thabira pawari ma mayam gi maphamda khudol tamjargi haiduna puduna laksari wari asi lithok charpa matamda swai kiba langkiba kaya yarabasu mayamna nungsibiduna ngapiyo haiduna hajari wari asi hodringai gi mangwina na channel asibu mapung phambada saruk yabi boina adomadumna like amadi subscribe share to biro mahaduna hajari adudi wari shaujaragi wari asi aikhoigi ima hoina angang oiringai matamda asengba thokiba wari ama khakni wari asi aikhoiga poktringai matamgi wari ama khakni matamado laikai laikai khudingi umanglai haraunaba matamni aikhoi mabo haigi mamanabi kharaga lairo yengba salusi haiduna makhoisu satnaba sem sanarami asomna mama sobi hoisu makhoigi mamanabi singaduga lairo yengba do sakhrei matamna asum satkibana pung adusu phana thingjilaklabani pung adudi saurakpadudi khangjadrei ahingi matamna oisilakpa matam maduda mama sobi dusu halaktabadagi aikhoi boboknasu halakte haiduna masinda murum somba horaki asomdana masobi dusu lairoi loiraduna makhoi singa dusu halakpa matamda mama hoi laikai khongnang hoba khara hainaba maphamadu yorakpa matamda khongnang adugi matol thangba saruk aduda paliba una singado matomda lengba horaki adumna linglakpadagi masobina sumna hairaki karino nakhoibu udro ish kari matong na sibu nati khonang ase nungsi susipa nate haiba nungsi sitlabadi makhada paliba una sing asisu loina lenggadabani madudi natraga matol thangbada paliba mana sing ase lenglibasina khoisu udabra haibanida mafam ase thainangaidagi kharanaga hainabaga pantharaga tapna satlagumsi mamanabi singadasu yamna ngakna khongnangda yengkhatli adubu makhoisu khangle mafam adu hanadagi khara makhaidi hainaba mafamnina makhoisu masobina haiba wadu taraka khara thuna yumda lakpa horaki adumna lakpa matamda khongnang adugi mapa yorakpa matamda tung thangbadagi miyoi ani ohumna wari sanaraga sappadongna tawba horaki makol singada tabadagi masobiga makhoiga sapminariba mamanabi singaduga mamai singado phatle thoklaga yengi adubu makhoina pairiba laten thamai adugi maingala duda taramliba makhol singadudi amata takidrei aduga kanana toribano haibadusu amata ukidrei makhoisu haiphet chingnaraduna khara thuna prap lakhi adumna lakpa horakpadagi tungdagi nungtum masa gumba kharana pop phaina thomba horaki makhoisu adumna tawraklabaduda siendabida khongkabadusu khara launa thanglaga chatpa horaki asum lakpana masabigi sapminariba mamanabi singadugi mayumda yawraklaba kanaduda masabiga sapminariba mamanabi singaduna thimbiyura haiduna hanglakpa matamda masabina pakhumpirami yaranida aikhoisu yogdore asai khaktang chatlaga leirabanina nakhoigi yumda sangjahoro aisu adum sasakhragi asi hairaga masabisu yum tamna lakpa horaki aikhoi mama hoigi mapam yoramdaida lamlong ohung phangba lambi ama lei lambi aduda yorapa matamda masabigi mi koropagum tawraki aduna tawraklabaduda hanadagi kharanaga kiraga leirambaduda masabisu hog thadana sensilakhi aduga yum yoraba matungda bobok kauraki boboknasu thong hanglaga asumna sairaki ngasaina hanjilakpa yadra matam asi thinglabani angang makti natrabani nakhoisu nakhoi nupi ngaktanaga oire matamnaga matam phatabaga nakhoi asidi yumda ahlaman singna pakhatnaramgani haiba khangdabra masobisu bobongna sairiba singaduda kari amata khumdabida maksum haki kada sangsingkhre nongalaba matungda bobokta masobina ngarang thokriba thodok singado loina tambada bobokna so nganglakhi ibema aina haidra thengna hanjalakano haiduna mafamado hanadagi khara hainabani
Nakhoi naha oibanina kiramdabadi yai. Aikhoi nakhoi numit tha uba halibanina khanglibani. Fatta nungda karigumma thoklabadi kanada mangjai nasana thandani mangjagadariba asi. Aduna ahalaman singna haibase indabu tawganu. Bobokki paukhum aduda mamasobisu tumina lekhi. Masigi matung numit khara ni haukraba matungda masobidusu ana layong khangdana yamna kana naba horakhi. Adumna naringa cheragaduda nongma ama numidang amada aikhoi mamahoigi makhoigi mamang thangbada leiba laikai gi mandop adubu mi amana law khongbagi makhol amadi kappa lawba asina singba kaya ama tawba horakhi. Masi khakta sunate ahingi pung baro tarakpa matamda mandop adugi dinthak mathak aduda nungtum asawa sobana thongbagi makhol asina singba tab horakhi. Mandop tagi hendoktana mamahoigi yana kha sida miyoy amana sinba songbagi makhol san iroina akoiba sida sapagi makhol na chingba taba horakhi. Nongmasu ahing amada makhol adu tarakpadagi bobokna mapal tholaga yengge tabusu nupi oibanina yengba ngamlamde. Lauge khalabasu matam aduda yum amaga se lamna leinaba maramna laubadasu amata tanaroi. Makhol adasu wana numit kayani khangjarami. Masobigi matawadasu farakadra haiduna tawbani adubu nongmagi fibam sokchilakpa horakhi. Masobigi matawaduda yengba ngamdabadagi bobokna maiba ama tanarure. Maibaduna yengba horakpada laigi thoram amasu tawrami. Laigi thoram adasu tawba loiraga maibaduna bobokta asumna hairami. Aitema angang asi kaisu tawraroi. Makhoina lairoi halakpa matamda asomgi mamang thangbada leiba khongnang aduda kari no makhoi khara ongnarure. Aduna dasa somba mida thiraklaga sangsilakpani. Karisu tawraroida masidagidi isorgisu sakthak thanglabanina karisu makha tana tawraroi. Maibaduna adumna hairakpadagi boboksu harau manduna angambada khina khara kasakhi. Masigi matungdagidi masobisu nongmagi phaba hogalakhi. Sahi khara hokraba matungda masobisu luhongnabani haiduna wa pumnamba ahalaman singka tanaba loinarami. Luhonggadaba numit khara ni watlingaida masobidusu hanaga manadaba mawng ama tawba horakhi. Ahing khudingi mapanda senthok matomda surom paron ngangba amadi isai sakpa masi khudingi ungduna tumina leiba horakhi. Adumna mabokna tawrakliba mawong singasida aikhoigi mamasu masada kijaba amadi phauраklami. Masobina tawrakliba singasida aikhoi boboksu kari haigadabano haifam khangde. Luhongba mayaga naksilakle. Nongma ama mabokki ibema thokpa amada aikhoigi bobokna asumna hairami. Ibema namong nupi ase kari tawrabano khangde masi khudingi ungdana ahingdasu matomda mapalda thoklaga isai sakpa asina singba yamna tawini. Luhongba mayanaga naksilakle aidi kari tawgadabano khangdre. Karigumba mana pharak takhragadi luhongba sisu kaigadoribani. Aduna athuba matamda layengdaba yaroi. Nakhoi adomda maiba gumba leibra maiba ahiba amada yenghandragadi yararoi. Masobigi mani adunasu maiba ama lei haiduna aikhoi bobokta hairakhi. Numit aphaba ma yenglaga mabo adusu maibadugi manakta sakhi. Maibadugi mayumda yoraba matungda maibaduna lai khuramnaba tawrakpa matamda maibaduna wahai khara hairakhi. Itaimbema yengo aina phairiba sai asi horen karigumba aina khuramba horakpa matamda sangna leiriba sai asi mathanta tensilakpa taragadi nupi masa asi migi posem leirabani. Karigumba sai asi tensilaktaba taragadi migi posem leitrabani. Asi hairaga maibaduna lai khuramba horakhi. Maibaduna lai khuramba horakpada angakpagi matawni. Maibaduna haibadumak sumle ngasai maibaduna thamba sai adubu ikhang khanghogdana matomda tensilakhi. Matawadu ubada mamaoisu kirabani adubu kirasukina lai khurambadusu loisingkhre. Yengba loirabanina maibaduna makha tana asumna hairakhi. Aina piriba jantra se
ꯃꯈ꯭ꯋꯥꯡꯗ ꯁꯤꯕꯤꯌꯨ, ꯃꯁꯤꯗꯒꯤꯗꯤ ꯃꯤꯒꯤ ꯄꯣꯠꯁꯦꯝ ꯑꯃꯠꯇ ꯃꯁꯥꯗ ꯆꯪꯕ ꯉꯝꯃꯔꯣꯏ꯫ ꯃꯁꯤꯒꯤ ꯃꯇꯨꯡꯗꯒꯤꯗꯤ ꯃꯥꯆꯧꯕꯤꯁꯨ ꯀꯔꯤꯝꯇ ꯇꯧꯔꯛꯈꯤꯗ꯭ꯔꯦ꯫ ꯍꯥꯟꯅꯒꯤ ꯃꯇꯧꯒꯨꯝ ꯋꯥ ꯉꯥꯡꯅ ꯁꯛꯅꯕ ꯐꯖꯅ ꯌꯥꯔꯦ꯫ ꯃꯥꯆꯧꯕꯤꯗ ꯅꯥꯔꯝꯕꯁꯤꯡ ꯑꯗꯨꯁꯨ ꯐꯔꯕꯅꯤꯅ ꯃꯥꯆꯧꯕꯤꯁꯨ ꯂꯨꯍꯣꯡꯈ꯭ꯔꯦ꯫ ꯋꯥꯔꯤ ꯑꯁꯤ ꯃꯇꯥꯡ ꯁ꯭ꯋꯥꯏꯁꯤꯗ ꯂꯣꯏꯁꯤꯟꯖꯔꯦ꯫ ꯀꯔꯤꯒꯨꯝꯕ ꯋꯥꯔꯤ ꯑꯁꯤ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯕꯤꯕ ꯇꯥꯔꯒꯗꯤ ꯑꯗꯣꯝꯅ ꯂꯥꯏꯛ ꯑꯃꯗꯤ ꯁꯕꯁꯀ꯭ꯔꯥꯏꯕ, ꯁꯤꯌꯔ ꯇꯧꯕꯤꯔꯝꯃꯣ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯍꯥꯏꯖꯔꯤ꯫ ꯑꯗꯨꯒ ꯑꯃꯅ ꯑꯗꯣꯝꯗ ꯊꯣꯛꯄ ꯑꯁꯦꯡꯕ ꯊꯣꯛꯄ ꯋꯥꯔꯤ ꯅꯠꯇ꯭ꯔꯒ ꯚꯥꯞꯅ ꯁꯥꯖꯤꯟꯕ ꯋꯥꯔꯤꯒꯨꯝꯕ ꯍꯥꯞꯅꯤꯡꯂꯒꯗꯤ ꯑꯩꯈꯣꯏꯅ ꯄꯤꯊꯣꯛꯆꯔꯤꯕ WhatsApp ꯅꯝꯕꯔ ꯑꯁꯤꯗ ꯊꯥꯕꯤꯔꯛꯅꯕ ꯅꯤꯡꯁꯤꯡꯖꯔꯤ꯫ ꯉꯁꯤꯒꯤꯗꯤ ꯀꯥꯟꯅꯅꯕ ꯌꯥꯊꯪ ꯅꯤꯖꯔꯤ꯫ ꯃꯊꯪꯒꯤ ꯚꯤꯗꯤꯑꯣꯗ ꯑꯃꯨꯛ ꯊꯦꯡꯅꯔꯁꯤ꯫